Uyuhnya, berjalan. Sakit batisku berjalan. Pina bengkak nih batisku berjalan terus dari tadi memutari sawah-sawah nih. Pina-pina ngantuk lagi mata. Guring dulu aku di sini di bawah pohon kelapa. Mana Bu Haji nih? Katanya dia ke sawah. Kok nggak ada sih? Oh, itu dia. Aduh, nyamuk. Astaga, tidur pale Bu Hajinya. Mana ngorok lagi kayak kebo. Takajut, Bun. Apa sih Angel nih mengajuti? Orang lagi guring, nyaman-nyamannya aku pindah. Apa kamu bicara kok? Bu Haji ngapain di sini? Ya biasalah, namanya orang kaya melihat di sawah-sawahku. Kayaknya Bu Haji haus deh. Kok tahu sih? Baik banget loh. Pasti kamu kesini, haus banar aku. Bu Haji, aku mau ngomong ini. Mau ngomong apa lagi? Bilang orang Bu Haji habis jual sawah. Emang? Kenapa? Banyak dong uangnya. Banyak lah. Pakai tanya lagi. Kenapa emang? Cantik banget sih Bu Haji nih. Kayaknya ada yang merayu-merayu nih. Ada anak menggombal aku. Pinjam dulu dah uangmu dah. Pinjam? Iya. Kada. Bulan depan ku bayar. Nggak ada bulan-bulan depan. Ayolah Bu Haji. Nggak mau. Bu Haji. Biar kada. Ya udah ya, makasih air minumnya. Nggak jadi. Loh, anehnya Angel nih. Sudah dibari. Ambil pulang. Awas kamu kena lah. Si Angel tuh, Angel, sini kamu. Haji Uyuhnya, berjalan. Sakit batisku berjalan. Pina bengkak nih batisku berjalan terus dari tadi memutari sawah-sawah nih. Pina-pina ngantuk lagi mata. Guring dulu aku di sini di bawah pohon kelapa. Mana Bu Haji nih? Katanya dia ke sawah. Kok nggak ada sih? Oh, itu dia. Aduh, nyamuk. Astaga, tidur pale Bu Hajinya. Mana ngorok lagi kayak kebo. Takajut, Bun. Apa sih Angel nih mengajuti? Orang lagi guring, nyaman-nyamannya aku pindah. Apa kamu bicara kok? Bu Haji ngapain di sini? Ya biasalah, namanya orang kaya melihat di sawah-sawahku. Kayaknya Bu Haji haus deh. Kok tahu sih?